Pelana hambai nok pangrokno sangkini omopur amchai burbia kamiwo sini takuk Rajendra ni bini baba thimani bono sang sini je sukti klai ngoi sini TSB ni ngoi sang je parity chubana ni pemani abo sang tini yapar laikya tai bos no samung charika tak samung rok sabai sang je nok no thangnai bini baba ni samung phainai 24 tariko bo jotono invite khayo hasal gana sampa je tongnai jotono je phaimangke phaidi hne eke je hasalo tongnai sini TSB ni ngoi je hasalo janja unit janja hasalo tongnai borok da phaimiya anpana no pobai contact khaidi te kok salaidi tai je bini nok no khungni chaya sugyao sang pobai tongnai sang logiri tongnai te hasalni borok logiri tongdi tau sang janja nok no khung kifilnai tai kono kisu apot bipot tongkhai sang bai contact khaidi sangni logi sobsobai tongnai lana hambai sang tini tiprase sengkra bodol ni ngoi sini takuk Rajendra ni nukung phaijak sini tipra sengkra bodol ni ngoi sang bini baba thimani ti sang sini je suktui sang subanan ni phaijak omopur amchai tai burburia kamiwo tai sang tabuk subabai pai janya nok nukung kifalna baigai ready ingjak hambai